Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapinta sa gasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, nagpailingad iti nagan nga Agnes, nga iti agdama kat adda ijay Malaysia. Gamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Belated happy birthday kani Nanay Juning idi December 12 from Aida Garcia. Shout out kadagiti amin at taga-Tabueng Aritao Nueva Vizcaya nang runa ni Papang Victoriano Sabado Sr. kan amin a Sabado family from Villavelli Sabado Ilocana. Ni Manang Agnes, Manang Maricar, Dulay kan Jose family from Veronica Dulay ti Singapore. Shout out kan ni Sherlyn Bartolome and family di Tacarasi, Ilocos Norte. Kan tay friend ko ni Manang Bing, kan Joy di Tacheras, Malaysia from Cheryl Bartolome. Belated happy birthday kan ni Julita Cordova idi December 6 from Kitkit Bulwag iti San Pedro Apartado, Alcala, Pangasinan. Ambyong kan Cornejo family from Wilfredo Cornejo. Rafael Jr. Gidote Columbano iti Europe, Romania. Shout out kan ni Fred dita Malaysia, ni Gleng Tibuyan dita Taiwan. Kablaawak dagiti talo nga anak ko dita Banawang Bantay, Ilocos Sur from Abdullah Habibi. Shout out iti Palikpik family nang runa ni Nanay Lena Palikpik. Advance Merry Christmas from Jing Palikpik di Saudi Arabia.
Shout out kani Rose Ann Velasco ti Paris, France. Shout out iti Ines family di ta Alaminos, Pangasinan from Ralph Bantolino. Ni Arlene Palak di ta Paris, France. Belated happy birthday iti December 10 kani kabagis ko Diana iti Tuba from Manang Mandi Kurisay iti Taiwan. Shout out kada Marlon Molina, Dennis kan Michelle Molina, dagiti uliteg kana anti kakasinsin ko iti barangay Gimod Sur from Striker Delta. Shout out kani Janet Rafael, advance Merry Christmas to all. Shout out met kani Alejo Julio, ni Lairima Bayudan, listening in Hong Kong from Ilocos Norte, ni Rose Cablayan, Van Gray, da Emmanuel kan Samuel Alquisa, dita Poblacion West, Nagbukal, Ilocos Sur. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Agnes. Dear Manang Emmy, Agnes latan ti iyawag mo kanyak, itagdama kad addaak ditoy Malaysia, ngamdandanin aglepas ti kontratak ditoy. Apag iso akasubsublik launay ditoy, idinang rugi ti pandemya. Iso analaos ti danag ti pamilyak nga adda di ta Pilipinas. Naimbaglakit din manang tauray kaskasano sa anak anaawanan iti trabaho. Stay inak ngamin iti trabahok ditoy, ket nasisingpet dagiti naranaak nga amok. Kasla kapamilyan ti trato da kanyak. Iso nga uray nagpandemya, nagpaayak latta kadakwada. Apektado lang ti sweldo, idi kang itingitan ti pandemya. Ta syempre, apektado met ti panggadan dagiti amok. Ngam okay laang dayjay, ta tinapateg ket saandak a binaybayan. Adamot padas kumanang akayat ko nga ibinglay, tamamatiak a makaited iti adal kadagiti dumdumngeg, nang runa kadagiti natangig akas kanyak. Sapay lakuma tamaidrama. Pumat Jacob, mamin ano ayang ibagakkan ka nga ibawing mo laangan iti sabali day taayat nga ibagbagam. Tawan namnamaam kanyak. Siga talaga ti pagduyusan tirik nak Agnes. Isa pang nga asim ko matadinak kaungat. Kasano ngay adi ka kaungat kat nagdagulit ka mat? Namin ano lang arudan nga imbagak nga awan tinamnamam kanyak. Ngam di ka makauawat. Makapasurun ka. Di ka di mabambanog nagpaspasyar dito'y balay? Nga awan mo tinamnamam? Oray ka ano man. Sa anak to ang mabannog Agnes. Ay ayatan ka ngamin. Kat nakasagana ang mga ramid iti amin para kan ka. Ay apo, dagulit ka mat Jacob. Awan namnamam ko naklangarudan. Basted kan. Aging nga mo kabalasang ka. Sa anak to ang maawanan iti namnama. Tandaan nam dayta. Ay na, dagulit ka talaga. Makapasurun kan. Mabuisit akon kan ka, Jacob. Saan arumbang di kas di atrato mita agar-aram kan ka, Agnes? Ha? Tatang? Apay nga pinagsasawa mo ni Jacob. Ano nga iti basol di tao, tanapan mo mo pinabainan. Basol na ti kinadagulit na tatang. Namin ano lang arudan nga imbagakkan kwa na nga ibawing nan iti sabali ti ibagbagana a panagayat. Ngam umaylat ta sumarungkar ditoy. Ay, anak ko. No nasaya at nga imay ti may sa tao, saya atom kumamay ti mangsa nga ilikan kwa na Tatang. Maday ti kasi nga inaramid mo. Intun kwan bastusin da ka di tarwan. Saan maramid ni Jacob timang bastos kanyak tatang? Kabisadok ni Jacob. Batlagayam. Apay nga rog nga akas niya ti tratom kan kwana. Kanan niya ayat ti saan makayat ka ni Jacob. Natak ng alalaki. Ada permanente at trabaho na. Awan nga rod tiriknak kan kwa na.
Jak kayat ni Jacob, tatang. Uray siyak, jak magustuhan ti kasdi nga aramid ni Agnes nga anak ta. Ay, no siya klamay sa. Kayat ko ni Jacob nga agbalin na madugang ta. Nasingpad, nataknang abaraw. Kang runan iti amin, anda pa'y permanente at trabaho na. Naku namon lakay. Saan akas ijay kanayon apakikuyugan ni Agnes nga istambay. Asinaw, Jay ngay border damaan ang iseng nga ang galog. Makitkitak ketno kwa. Agsarsarita da ni Agnes di taparaangan. kastaya. Nasiputak pa itinaminsan ang nagpakada arumwar ni Agnes. Kuna na nga dagatangan na ijay ilay. Gamti di na amaw. Nakitak ti pananguray kenkwa na dayjay nga ang galog di tarwar ti paraangan. Isuda ti nagkuyog. Le, madia. Apay nga akas jay? Apay nga itirwar ti pagsinsin na rakanda. Madia. May mayat matlang kat aramidon ni Jacob asar sarungkaran na dito balay ni Agnes. Nga oray pa'y kanayaw apabainan ta anak ta. Saan pa'y mo tasimangpet ni Agnes, Barok? Rimwar nga men. Adda ka numapan nagatangan ni Jailay. Kasta ka din na nadalen? Wan, Jacob. Ay, umay ka pa'y dito'y unag Dito'y kan nga aguray. Ora agsubliak to lang na nadalen. Anya? Ay, adda ka lang arudan dito'y. Sana balin nana. Agsubliak to langan. Nunam na mahal nga adan ni Agnes nga anak yo. Alang arod, si katimakaam mo, Jacob. Saan kan apilitan asumrek, Barok? Nalaos ti kinapingat ni Jacob nga agaram kanyak manang Emmy. Madlaw ang nakasagana ang mga ramid iti amin. Jakman ammo, ngem talaga nga awan sumgar adot-dot ko kankwana. Saan matamako na ang nalaad ni Jacob? Taado ti atiwan na akalugaran mi, nula nga ti pagsasaritaan. Adapay permanente at trabaho na, akas iti kanayon nga ibaga dagiti dadakkel ko. Kang runaan iti amin, nasingpet ken natakneng. Siguro, adda kanyak ti diferensya. Takas laawan anyaman na dagita agalad ni Jacob. Nagtultuloy nga rod ti panagaram kanyak ni Jacob, ket nagtultuloy met ti panang pabpabain ko kenkwana. Anya ka matang Jacob, talaga adi ka makaaw-awat. Imbes ang maasikasok matagitirumbang nga asikastok, ngam saanan, taadda ka manan. Domingo matita Agnes. Aldaw ti panagiina na. Saan ka mat siguro ang makumikom? Kay bagbagam laang nga aldaw ti panaginana. Di ka awatan nga inistorbom ti panaginanak ko ma. Agnes? Anya ka di aya ti rumbang nga arami, dagtap no sardangan na kon, Jacob. Imbagak matan idi pa lang. Agsardengak lang ang mga darirag iti panagayat ko kun ka. No maamwak ka na kay asawa kan. No saan ka nabalasang? Talaga at die hard ka matanya.
Uray pabpabainan kan, kaslaawan lataken ka. Kasta talaga tinapod nung agayat, Agnes. Ay, let's check it di day tapa nagayat ngay bagbagam. Pumanaw kakit din, takayat kunti agina na. Sige, panaw! Ay, anyan, siyak pa iti babaen, kapo iti inaramid ti anak talakay. Ay, huwag nga raw. Kinasaritak matkit din ni Jacob di taparaangan itay. Ay, kasta aya. Wayne, nagkidawak iti dispensa iti inaramid ni Agnes kan kuana. Kat, anyat ko na nangay. Talaga nataknang ni Jacob. Kung nanangawan ka no ta anyaman na ti inaramid ni Agnes nga anak ta. Nalabit ka naw anaranaan na laeng ti kaawan iti maud ti anak ta. Ay, naimbaglakit din takas jay ni Jacob. Man nakaawat. Wan nga raw. Iso adak kalapukaw ni Agnes no paluspusan na pa'y tikas ken ni Jacob. Bakit? Ayan ni Agnes nga anak ta. At da ijay silid na Manay. Adan samit parikot na. Sumagmamanon nga aldaw nga agpupupok iti silid na. Diyak man amo. Masansan pa yamadlaw ko saan amat agtagare. Sakit, nagadayo tinakaiturungan ti imatang na. Nay, anya nga iti mapaspasamak ken kuana. Ay, diyak amo alakay. Kasarsaritak. Namsang kaibagana mo't asaan ta kano arumbang apagdanagan, tadala kano pampanunutan na. Nay, anya kumangay. Diyak amo kunak mo't. Di na mo't ibaga. Paimanta kasaritak. Umay kanong amin ni Jacob kay. Ha? Ay, kasta aya. Wayne, nagrana kami ken ni Jacob. Impakada na nga umay nasarungkaran ni Agnes nga anak ta. Isa kasaritak ni Agnes. Ibagak asa nga ilin na ni Jacob no umay. Agnes, pasensya ka lakuman. No naistorbo ka man, ang gapo iti yung umay ko. Awan anyaman na, Jacob. Pasensya anak mo tan iti kalabas. Awan anyaman na kanyak dagi Agnes. Di mo kuman panunutan pa'y tinaglabas. Naglabas nga ruden. Isong awanan day jay. Talaga anay dumduma ti ugalim anya, Jacob. Nasingpot ka. Saan ka akas ka dagiti daduma ama nangalilaw? Adda ka di parikot mo, Agnes? Kwa. Awan. Di mon panunutan tinaibagak. Kumporme mo't nga na maisawsawang ko. Mabalinta pagsaritaan na anyaman ti parikot mo, Agnes. Nakasagana ka dong mag. Awan ti parikot ko, Jacob. Di nakpagdanagan. Anya ka di. Saan na mabalin na jakagdanag ka, Agnes? Sikat ikapat ng kanyak. Kat no bilang adaman pa kariribukam, kaya't ko asyak ti kaunaan namang saranay kan ka. Jacob. Ay ayatan ka launay. Nakasagana ka mga dingay kan ka iti amin na pamuspusa na kabailak. Tandaanam kumadayta.
ilibak man ang Emmy. Iti daydi akan nito, talaga nga agparparikutak. Agdadagsenak ngamin idin. 2 a bulan. Ngem tirigat na, kalaat asaanen ang nagpakpakita kanyak ti kaayan-ayat ko, ang nagdapat laeng iti lugar mi. Nadlaw mo't dagiti dadakkel ko ti panagululimag ko idi, ngam sa anak ang nagpudno kadakwada. Sinolok ti dimteng a problema, tamabainak ngamin kadagiti dadakkel ko. Aging nga rod adimteng daydi nga isasarungkar ni Jacob. Nagdesisyonak apamatsek ni Jacob nga agayatak maten kenkwana. Isu nga itilas udlaeng ti sumagmamano nga aldaw. Nakirelasyonak kenkwana ket dinagdag ko nga agkalay sa kamin. Sa anak met anapaay itinagbalin nga addang ko manang Emmy. Oh my gaman, bakit tarakupan ka? Di naman arakupan. Diyak kaya tapayod mo. Anya? Katno kadigdigos ko launay, Agnes. Nakabangbangluak nga rod. Diyak nga rod kaya tapayod mo. Makapadulok ti payod mo, Jacob. Agnes! Apa yun, Agnes? Anyat mapaspasamakin ka. Awan. Awan, Jacob. Sana mabalin nga awan ti mapaspasamakin ka. Tinasayat, agsukat ka bakit? Tamapantay ti doktor. Ha? Ipakita kay ti doktor. Tamangan na nyaman tanday ta. Sana, Jacob. Alakit din. Agpa-doktor ta. Sige. Itilaangan ang amo ka, doktor. Ijayan ti papananta. Itatamo ko na masikog ka. Pangaan si Agnes, ha? Saan kang hagbambanog? Kasko na di doktor agayem mo. Masapol ang maaiwanan ka na imbag. Tamaselan ti panagsikog mo. Jacob. Amin na trabaho dito balay. Siya kung ti makam mo, ha? Nang runa ti panaglaba. Jacket ni aglaba ka. An nadam ti bagim. Oh, anya ti parikot. Apay ang nagsinay kay tinaunag. Awan, Jacob. Anya kalakit din aya. Di ka agpanunot itinuan niya laditan. Saan na rin nga ma-stress ka? Taamangan no anya ti mapasamakan ka, ken itisikog mo. Adda ti saan ahusto lakay. Adda lakit di kalukwan nga inaramid ni Agnes nga anak ta. Ay, ang muklatan na niya ti kayat mo asawan. Bakit? Awan pa'y makabulan manipon nagkalaysada ka ni Jacob nga masikugan. Mangibabain ni Agnes nga anak ta. Ni Jacob ang manugang ta ti pampanunodag. Anya ti kayat mo asawan lakay. Ang mga noon niya ti aramidan na no. Ay, habaw. Kasano nga rudan? Anya ti aramiden ta. Paliiwon tayo da. Nga magsagana tayo da niyaman a posible ang mapasama.
Agnes, nakaturog ni baby. O may kanta mangantan. Jacob, Oh, ada ka ti parikot. pakawanan nak, Jacob. Ah, Pakawanan nak. ni, saan narumbang nagsangit ka, Agnes? Apa yan? Anyat mapaspasamak ka. Imposible asa na makadandanon kan kadagiti sa usao dito lugar tayo. Imposible adi mo ang muti amin. Imposible. Saan ka maag? Wano nang Agnes. Idi pailaan. Amukon ti amin. Anya di kayat mo asawan. Idi pailaan. Amumon nga'y ayatan ka unay. Amo ka pinanawan na katinobyom adayo diti lugar tayo. Tinobyom, ngayon limod mo kadananang kantatang mo. Jacob. Amok mo ti sayang gusang nga agwarwaras. Apara takupak lang iti lusok. Kang runaan iti amin. Amok ka saan na siyak ti amatimpas ngay mo. Ngaman niya ko man. Awan ti bibi ang tasino man. Jacob. Pagawanan nak. Pagawanan nak. Shhh! Sana rin bang nagsangit ka? Ang mga numakariing ni baby. Di ka nagsangit. Kanawan ti rumbang ngay kitawa mo ti pamakawan. Tamarik nak itan nga ay ayatan nakmatan. Oh, Jacob. Ay, ayatan ka. Rimusing ti panagayat ko kan ka. Gapoy di pa nang ipanagnak mo at talaga nga ay ayatan na. Agnes. Ay, ayatan ka, Jacob. Katulitan ka. Bakawanan na kiti basol ko. Dimteng ti kanito, at talaga adyakon natakderan ti panagulbud ko, manang Emmy. Tatalagamot ngamin nga ay ayatekon ni Jacob. Kasjay gayam no napudno ka iti may sa tao. Saan mo akabailan ti agulbod? Idiing kadang ko ti agpudno ka ni Jacob. Nakasagana akon iti anyaman nga agbalin a desisyon na. No panawan nak, aklunag. Tabasol kumat, kinunkunak iti bagik. Ngem sa bali tinapasamak manang. Ad-addaket di nga inayatnak ni Jacob. Ket di napulos imparik na iti anak ko iti kinabalasang. Asaan nga iso ti amana. Sakbay ang nagabrodak, duan ti anak mi. Ti inauna nga anak ko, ken ti anak mi adwa, ken ni Jacob. Iso ti mang tartaripato kadakwada, kabayatan ti kaadak dito'y abroad. Kastamoten kadagiti dadakkel ko. Kanayon nga al-alukuyan nak nga ag-forgooden manang. Takabailan na kami met abyagan, banag apudno met. Iso nga iti umadanin a panaglepas ti kontratak ditoy, agtalinaedakton iti sidong ti pamilyak. Daytoy ti padas ko,
To'y pagayam mo, Agnes. Pagayam nga Agnes, agyaman kami iti panangisalaysay mo iti padas mo. No nagtalinaed ko ma, anagilimod ka iti asawam. Ado ti maibalakad ko kan ka. Ngem pinilim tinagbalin anapudno kan kuana. Kat dayta ti pangdayawak launay kan ka. Dawat ko ti agnanayon aragsakyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo, iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Tintun, mapuna